Aldaw kita ngunyanin Martes, pit sa 1 kan bulan kan Marso taon 2022. Makakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang estudyo si Jimson Oco. Yaon man si Engineer Abilindon Turalio, an Chief Technician. Si Rodel Cesar, an Information Officer. Si Ma'am Kayla Reyago Ligasyon sa opisina. Si Cha Buena Obra, si Ringman si Tony Saison, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatud kan mga barata. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga barata sa lado lokal. Tabang sa Bicol Medical Center Blood Bank Ginibo, digdi sa syudad kan Iriga. Rank number 1 City Most Wanted Person, arestado kan PNP Iriga sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o illegal na droga. Rank number 7 City Most Wanted Person, arestado kan PNP Iriga sa kaso man na pagbalgar kan na qualified theft o 16 na counts nin panghahabon. Mga lokal na turista sa Karamuan, Rinuso kan nakaaging simana abuton sa 400 na bakasyonista na irehistro. 46 na mga eskwelahan sa Karamuan tinawanan nin concurrence kan LGU para man sa pagpupuon kan limitadong face-to-face classes. Limitadong face-to-face sa Buyo Impact Elementary School sa Banuan kan Goa, Camarines Sur, nagpuon na. Mga magurang sa Camarines Sur National High School nakatalaan na konsultahon sa limitadong face-to-face classes. Munisipyo kan Pulangi nagpatanid kontra sa scammers. Ukay pawn shop asin man na medical supply store sa Masbate nasulo. Yan po ang nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga barata. Sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ngunyan sa detalyes na kita kan mga barata sa lado lokal. Big panginutan ni Kagawad Melnan Daday Robles Moralio ang bloodletting activity sa Barangay San Isidro, digdi sa syudad kan Iriga. Ini ginibukan na nakalihis na ika-36 na taon kan EDSA People Power Resolution Full Force ang suporta kan interong konseho kan barangay sa pagingenot man ni Gary Mirino, Iriga City Health Office, City Development Affairs Office, sa pagingenot ni Emmanuel Nonocoy Alpilor Jr., asin man ni Mayor Madeline Yorovi Alpilor. Sa maghapon, naka 43 na blood collection and volunteer partners asin man pagriba duman sa Bicol Medical Center Blood Bank. Tabang man ini kan mga taga-barangay San Isidro tanganing masimbagan ang nagkukulang ngunyan na blood supply sa Bicol Medical Center Blood Bank. Mantang kung si Sayman ang interesado na maot na magdonar nin dugo, igwa man na nakatalaan na gibuhon na voluntary blood donation drive sa maabot na Marso 9.
aldaw nin Miyerkules kaning presenteng taon, puon alas 8 nin pagkaaga hasta alas 3 nin pagkahapon, na gigibohon ini duman sa San Francisco Elementary School sa inisyatibo man kan na kapitan na si Mac Risuco Timinya, an registered nurse na kapitan na may serbisyong first class. Mientras tanto, alas 10 nin pagkaaga kasubago, Marso 1, taon 2022, liwat na naman na namayagpag ang PNP Iriga sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Carl Joseph B. Haushan, an officer in charge, matapos madakop ang sarong wanted na persona duman sa Zona 7, Barangay Santo Domingo, kaining syudad kan Iriga. Ang suspect pinagbistong si Bon Jovi, soltero, mayong trabaho, residente kan Zona 4 del Rosario, Banao, kaining syudad. Ini parte man kan simultaneous anti-criminality and law enforcement operation o saklayo kan PNP Iriga. Inarestar ang suspect nin huliman sa bertud kan sarong mandamiento de aresto na pinagpaluwas kan na Enero 11, taon 2022. Mayong magkakanigong piyansa ang kasong pagbalgar sa illegal na droga, Section 11 kan Artikulo 2, mientras tantong may magkakanigong piyansa ang pagbalgar sa Section 12 kan Article 2 kan Republic Act 9165 na nagkakantidad nin 40,000 de pesos para man sa temporaryo menteng libertad kaini. Sa gunyan, yaon na nakakulong sa karsel ang sinambitan ng akusado sa PNP Iriga para man sa tamang disposisyon kan kaso. Mientras tanto, kasuba gupang alas 7:40 nin pagkaaga, Marso 1, taon 2022, sa Dunya Luz, Barangay San Juan, digdi sa syudad kan Iriga, matrayumpo pang naarestar kan PNP ang akusado na pinagbistong si Fidel Mayagom, delivery rider, residente kan sinambitan ng barangay. Ininin huliman kan pinakusog na kampanya sa simultaneous anti-criminality law enforcement operation o saklayo kan PNP Iriga sa pamamayo paman ni Police Lieutenant Colonel Carl Joseph B. Haushan, an officer in charge. Ang sinambitan ng mga kaso may piyansang nagkakantidad 24,000 de pesos lambang saro na may kabilugan na kantidad na 384,000 de pesos para man sa temporaryo menteng libertad kaini. Sa presente, ang suspect yaw naman nakakulong sa karsel kan Iriga City Police Station para man sa magkakanigong disposisyon. Iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Minukod ang pila kan mga lulunadan na maawot maglaog sa Karamuan, Camarines Sur kanakaaging Biyernes nin huliman sa long weekend kung sain uminabot sa 450 individual ang nairehistrong bakasyonista. Sigun ki Christian Ares Gibara kan MDRRMO Karamuan, maumagahon pa sana kanakaaging Pebrero 25. Halaba na ang pila kan mga lulunadan palaog sa indang border. Mayo man subuot na naging problema sa paglaog kan mga ini. Nin huli tagabos man ini fully vaccinated.
Asin man may naipahiling na vaccination card sa border control point na yung rekisito sa paglaog sa sinambitan ng banwaan. Sabi pa ni Gibara, sa indaman ining napag-andaman nin hulita pinaglalauman na ninda na arog kay ni an magiging senaryo kana nakaaging simana nin huliman sa holiday kon kaya naghagad sinda nin dugang na mga personahis sa barangay para man magtabang sa pag-i-inspeksyon sa mga nagaaging lulunadan. Kadaklan subuot sa mga ini hali sa mga kataid na banwaan asin man probinsya. Arog man kay ni ang pinaglalauman kan lokal na gobyerno sa mga masurunod na bulan urog pa tamalaog na ang summer season kun kaya dagos-dagos ang sa indang pinagigibong pag-aandam. Mientras tanto, abuton sa 46 na mga eskwelahan sa Karamuan, ang tinawanan permiso kan lokal na gobyerno para man sa pagpupuon kan limitadong face-to-face classes. Ini ang pinagsabi ni Christian Aris Gibara, ang pamayukan MDRRMO Karamuan. Subuot ang mga eskwelahan na pinagtawanan nin concurrence kan LGU, nagsairarom asin nakakomply sa School Safety Assessment Tool kan Department of Education o DepEd na nakaangkla man sa Joint Memorandum kan DepEd asin man kan Department of Health numerado 071 Series of 2021. Dugang panigibara ang mga eskwelahan ini kinababalehan kan elementarya asin man sekundarya na sigon sa iya mayo pang pinal na fetsa kuno arin mapuon. Mientras tantong nagpuon naman ngunyan na aldaw Marso 1 taon 2022 ang limitadong face-to-face classes sa Buyo Impact Elementary School, Buyo, Gowa, Camarines Sur. Sa alert level 2 saroan eskwelahan na sa napabali sa expanded na limitadong face-to-face classes. Kasood ma, isinagibo na ang simulation exercises sa duwang section kan grade 1 asin man general orientation naman bilang pagpreparar kan mga piling estudyante. Kung sain parehong nagtatrabaho ang mga magurang, pinagbabayaanan sana sa mga lolo asin man lula o guardian. Mga mayo nin internet connection asin mga daipang gayo tattao sa klase an enot na napabali sa sinambitan ng sistema. Sigon ki Domingo Consuelo Sr. ang pamayukan na BIS o BIES. Sinabi kay ni na puon ngunya na aldaw hasta sa Huwebes, Marso 3 taon 2022, ang klasikan grade 1 hasta grade 5 nakatalaan naman na magpuon sa Marso 7 taon 2022 hasta Abril 30 taon 2022. Ang gabos na level kay ba naman ang kinder hasta grade 3 kinsing estudyante sana ang papalaugon asin 20 man sa grade 4 hasta sa grade 6. Arog man kan ibang eskwelahan, mahihiling ang temperature scanner stand sa luwas kan eskwelahan antes man na maglaog mga alkohol sa kada tukawan sa laog kan classroom. Asin may mga lubid na iyong masuhay sa entrance asin man exit tanganing mamantinir pa man ang social distancing.
Mientras tanto, nakatalaan man na magkaigwanin konsultasyon sa mga magurang kan 11,746 na mga estudyante para man sa posibilidad na pagkakaigwana kan limitadong face-to-face classes sa Camarines Sur National High School. Sigon ki Principal Dr. Solficio Alperez, na matalaan sindanin pagtitiripon para man sa magiging sistema ngunyan na padagos ang pagbaba kan COVID-19 cases asin paggian naman kan restriction. Mahigpit subuot ang Department of Education sa evaluation kung kaya pinaghihiling man kan eskwelahan ang gabus na aspeto para man sa kaligtasan kan mga estudyante hali sa syudad kan Naga asin man sa probinsya kan Camarines Sur. Sa pagpapadagos pa man kita kan sa tuyang mga bareta, nagpatanid ang opisina ni Mayor Andy Mariscotes sa mga may sadiri o manihamiento kan mga food establishment sa Banwaan na maglikay sa mga scammer. Ini in connection kan duwang insidente kan panluloko sa paagiman kan pag-order kan rinibong kantidad kan pagkakan sa food business. Sarong Jason Bautista ang nagpabisto na empleyado kan munisipyo asin nag-order ni na dakol o kadakol-dakol na pagkakan alagad hurina kan maraman kan food establishment na mayo man na arog kaning pangaran sa munisipyo. Rason kay ni pinagsabihan ni Mayor Andy Mariscotes ang mga business establishment na magin na alisto asin gibuhon ang mga minasunod bilang paniguro. Maghagad nin balidong ID, maghagad man in down payment, mag-counter check sa opisinang sinambit sa pag-order asin man hanapon an official na contact number. Magin-alisto asin day basta-basta makipagtransaksyon online o sa telepono. Sa ngunyan, nai-report naman sa PNP ang sinambitan ng mga insidente asin ini ang pinag-iimbestigaran na. Mientras tanto, nabulabog ang mga residente duman sa Quezon Street, Barangay Sentro sa Masbate kana nag-arab-adab ang kalayo sa sarong tsindahan kan ukay-ukay pasado alas 10 nin pagkabanggi kan Pebrero 27. Natumtum kan kalayo ang panindang ukay-ukay asin iba pang mga dry goods. Alagad matapos ang abuton sa 3 oras, saro pa man na panibagong kasulo ang nagbungkaras sa 2 pang tsindahan nakataid mismo kan sinambitan ng nasulong tsindahan kan ukay-ukay. Natumtum ang kalayo kan gabus na gamit sa laog kan sarong pawn shop asin saro man na tsindahan kan mga medical supply kung sain posibleng digdi subuot nagpuon ang kalayo. Padagos man ang investigasyon kan Bureau of Fire Protection sa pag-aram kan rason kan kasulo. Mientras tanto, nasa 10 na sana ang bilang kan aktibong kaso kan COVID-19 sa probinsya kan Catanduanes. Ini base naman sa pinakahuring report kan Provincial Health Office
kana nakaaging Pebrero 26. Dakulang improvement ini hali man sa 59 aktibong kaso na nairehistro kana kaaging Pebrero 12. Abuton sa duwang semana na ang nakalihis. Puon kan Pebrero 24 hasta Pebrero 28 man, mayong na i-report na bagong kumpirmadong kaso kan COVID-19 sa probinsya an DOH Bicol. 5 banwaan sa probinsya an mayo man na aktibong kaso kan COVID-19 kan Pebrero 25, mientras na 5 aktibong kaso kan COVID-19 sa banwaan kan Birak, Tuluman, sa Pandan, asin Tigsaro, an banwaan kan Karamuan, Biga, Gigmoto, asin Batu. Uminabot naman sa bilang na 3,037 ang kabilugan na bilang kan mga nakarecover sa probinsya. Ngunyan na aldaw, Marso 1, kabali ang katanduanes sa mga lugar na nakasairarom na sa Alert Level 1. Mientras tanto, pinag-umaw kan DSWD Field Office 5 an banwaan kan Pandan Katanduanes na may pinagtaong gawad paglilingkod sa sambayanan o gapas award bilang modelong lokal na gobyerno sa pagpapautob kan programang Kalahi Seeds sa 2021 pagbisto sa sulaminting kontribusyon sa banwaan o Panata Ko sa Bayan Award. Kasuudma, Pebrero 28. Ang 2021 Panata Ko sa Bayan Award, initaunan na aktibidad kan ahensya tangani nga tawanan ang mga individual na grupo asin man organisasyon na nagsusuporta sa mga programa asin man serbisyo kan DSWD sa paagi kan pagtatao kan resources, oras, asin man pag-iskosar tanganing mataonan nin mga oportunidad and disadvantaged sektor. Parte kan aktibidad sa ika-71 anibersaryo kan DSWD na may temang DSWD at 71 na papanahon na pagsimbag sa problema kan taon 2022 kabalikat ng katatagan ng bawat Pilipino. Yan na po ang naging katiripunan kan sa tuyang pagbabareta sa Bareta o sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ang Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition inihatod man sa Saindo kana Jaja Minimart and Dundon Mansano Glass and Aluminum Works. Pagsasadiri asin pinamamahalaan ni Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jean Mansano kan San Antonio Ogbon Magringaw sa banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. Nakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang estudyo si Jimson Oco, si Engineer Abilindon Toralio, an Chief Technician, si Rodel Cesar, an Information Officer, si Ma'am Kayla Reyago Ligacion sa opisina, si Cha Buena Obra, si Ringman si Tony Saison duman sa transmitter. Yaon na ang masunod sa sakuya si Kagawad Elma de Lima Gaspe. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga barata sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong mayong sawang pag-antabay. Radyo Ronda